Grupo 12-1 al Club de Fútbol, retírase'l club 10-1.